يا إله العالمين حنيني دائم والقلب شاك عليم سال دمعي يا إلهي ولولا. بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون أرسله بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا ثم أما بعد هردفتوتا تي في أفريكا بكا جرتا مرتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جتشون نجيني ربي كلين سرتي سنهاقه قبين كينا كما تدرين إسا فذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون كجرسون waan itti fufuuf qophii hadha isinii qabannee dhiyaanneen nu wajjin akka turtan isiniin jedha. Asiin dura yeroo dabre waa'ee gartaniitiin gara rabbiititti deebi'uu irra haasoyneetiin jirra. Akkaataa gara rabbii keennaatitti itti deebi'anii waa'ee toobaa irraa bal'innaan kanaan dura haasoyneetiin waan jirruuf ammas gartaniitiin waan itti fufnuuf wajjin turra. ربين كن أو كأولآنه والله أمرنا بالتوبة ربين كن نجر إساتي تديب اتني أجاجيت نينجرا والاستغفار جر إساتي تلي جر تنيتين أرارا ما بربادو مال إرا أرارا ما بربانا ونين أرا على رما بربانو مع سياكنا دوغونغورا كنا كأسين دور دوغونغوريتنين بل سينيتين جنة حق ربي جر تنيتين كتر كان فنيتين جنة kana irra nu dabriinsa rabbii keenya irraa araarama barbaanna jechuudha. Rabbiin keenya dubbateetiniin jedhe kitaaba isaa keessatti waa'ee gartee gara isaatitti deebi'uu istikfaara godhuu gara isaatitti deebi'uu kana bichaayyuu osoo hin ta'in rabbiin keenya nafsee isaallee gartee irra dabraa jedhee waamee ammallee ufiyyuu sifa gartaniitiniin deebi'iitiin gabran isaa irratti gartee gabroota isaa irratti ka deebi'u jedhee rabbiin kitaaba isaa keessatti gartee uf dubbateetiniin jedhe gaafiri dhanbi irra dabra macasii'aa ka ta'e jedha rabbiin keenya gartee suuratul gaafiriin keessatti gaafiri dhanbi waqaabili tawbi shadiidi liqaab dhul maghfira wa asnaa ala almustakfiriin ufiin garteetiniin gaffaar jedhee hin dhiifne rabbiin keenya ani deebi'aadha araaramaadha jedhee hin dhiifne akkuma san warra gara isaatitti deebi'ullee halkanii guyyaa dogongoraniitiin hin jedhan irraallee gartee warra gartee gara isaatitti deebi'u rabbiin keenya hin faas ammallee kana bichatti hin dhiifne wa'adahum bijaziili thawaab mindaan isaan gaafa isaan wal gahan argatan akka guddaa ta'eetiin hin jedhe nuu himeetiin hin jedhe kuni marruu gartaniitiin nu qajeelcha gara rabbiititti deebi'uun waan yaachisaa waan guddaa waan barbaachisaa ta'u akka ta'e irraa gartee nu ibsa jechaadha. Ammoo sadarkaan gartee nama gara rabbitti achi deebi'uu badii isaa irraa ka istikfaara godhu rabbi biratti sadarkaa qaba. Kanaan alattu akka nyaata dhugiitti itti hajamnutti istikfaaratti hajamna jechaadha gara rabbiititti achi deebi'i. gara rabbiititti achi deebii akka nyaataa dhugiitiitti itti hajamna jechuudha. Namni nyaataa dhugiititti ni hajama, namni marruu ni beeka jechuudha. Nu guyyaa hunda sa'a mara keessatti ni dogongorra, afaaniin dogongorra, ijaan hin dogongorra, gurraan hin dogongorra, bakkeen nu gartee dogongora hin seenne hin jiru jechuudha. Kanaafuu gartanii maal godhuu qabna ree dogongora keenya ka dogongorreetiin hin jenne san gara rabbiititti achi deebinee akka rabbiin keenya badii keenya irra nuu kutu araarama irra barbaaduu qabna. Kanaafuu araarama barbaaduun nurratti dirqama ta'e akka nyaataa dhugiitiin
dirqama ta'eetiin barbaannutti kanaafuu badii keennallee rabbiin keenya akka irra nu dabru araarama barbaaduu qabna jecha rabbiin keenya nuu hime ambiyoota isaa irra waytii haasayeetiin jedhe warri rabbiin gartanii irra isinii dabre irra isinii kute jedhe isaanii himeef hin teenne rabbi irra nuu kute jedhanii akkuma kana gartanii ambiyoonni isaanii ambiyoonni rabbi warri rabbiin ergeetiin hin jedhe namni tokko ka rabbi irra araarama hin barbaadin hin jiru eegalama ilma namaa irraa qabee abbaa keenya adam irraa qabee haga quxisoo ambiyaa gartanii rabbiin ergeetitti nabi muhammadiin haga bahutti alayhi salaatu wassalaam akkuma asiin dura dabarsinetti fa'alam annahu laa ilaaha illa allah rabbiin nabi muhammadiin akkana jedhe beek yaa muhammad namni ibaadaa haqa godhatu ana malee hin jiru kanaafuu araarama barbaadi dilii kan keetiif wastakfir lidhanbika walilmu'miniin ufiif mu'mintootallee irra dabriinsa barbaadi jedhe rabbiin nabi muhammadiin caalaa kalqii mara ka akkaan rabbi sodaatu ka akkaan rabbi beeku nama mara irra hunda rabbiin akkan jedheen bizii rabbiin nabi muhammadiin akkan jedheen nabi muhammad ka akkana jedhameen kun ka araarama barbaadi rabbi jedheen ka rabbiin isaa daba irra dabre rabbiin gartee qad gafara allahu laka maa taqaddama min dhanbika wamaa ta'akkar rabbi irra sii kuteetiniin jira macasiyaa kan kee ka as dura dabreef ka ammaa achi dhufullee irra sii kutee jire ka rabbi jedheen hinteen namni marruu hadiisa kana hin beeka waan isaa haasa'u irraa hin qabu dhaga'uun ni mala jechu nabi muhammad rabbi irra sii kute jennaan hin teenne halkan dhaabata abule akka haati mu'mintoota maraa nu himteetti odeessiteetti aishaan rasuuli rabbii halkan irraa ka dhaabatu ta'e hattaa tatafaxxara qadamaahu haga miilli isaanii dhaabatiinsa irraa dhodhoohutti aishaan dhaabatiinsa nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam argiteetiniin jennaan yaaddoftee maalumaaf inni akkanatti uf cinqa wannumaan inni dhaabatuuf maal taate yaa nabi muhammad rabbu irra sii kute jennaan yaa aisha afalaa akunu abdan shakuuraa kama rabbiin kiyya badii kiyya ka duraaniitiif ka amma achiillee irra naa kuteef kanumaaf galata galchiinsaaf rabbi kiyyaaf dhaabachuun haqanarratti hin taane kanaaf dhaabadha jedheen nu namni halkanii guyyaa yeroo tokkotti gartanii badii irraa gadi hin teenne araaramatti araarama akkaan barbaanna jecha kanaafuu dursinee anaaf isinillee nama araarama rabbii gara rabbiititti deemee rabbi isa araaramu nu haa taasisu yaa rabbii keenna nu araaramu rabbiin keenna ni dubbate akka fakkiititti فذكر عن أبوين آدم وحواء عليهما السلام آدم فحواء إرى ربي نهاسي مالت أن آدم فحواء أنهما قال جري لمان هنجر أنجر ربي كين قال ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين قاف ربي جنة التئسان أمي قصة كنا نمني مرهم بيكا karaa adeemsatu garta gara rabbiitti deebi'u irraa waan haasoo nuuftu itti nu fide malee qissaa isaanii irraa haasa'uufii miti muka jannatatti rabbiin nyaatinaa jedhee nyaataniitiin hin jennaan rabbiin isaanitti aaree jennaan maaliif waan an irraa isin seeramuu diddanii dogongortan jennaaniin jarri lachuu ni jedhan qaalaa rabbanaa zalamna rabbii keenna nu nafsee keenna miinee jirra waan ati irraa nu dhoowwite irraa dhoowwamuu dhabuudhaan nafsee keenna miineetiniin jirra wa in lam takfir lana yaa rabbii keenna yoo ati nuun araaramin yoo rahmata nuun godhin lanakuunanna min alkhaasiriin warra gartaniitiniin hongoo irraa taana jedhaniin yoo ati araaramtee rahmata nuun godhin warra kasaaraa irraa taana jedhaniin kanaafuu gara rabbiititti deebi'anii gara rabbiititti deebi'uun sunnatul awwaliina wal aakhiriin karaa gartanii warra dur dabreetiif ka amma booda dhufuuti namni gartaniitiniin irra kutiinsa rabbiititti istikfaaratti hajamne gartee araarama rabbi irra barbaadutti namni hajamne tokkollee hin jiru jecha akkuma kana rabbiin keenna dubbate
nabiyyi isaa irraa Nuuhin anbiyaa umriin isaa dheeraa ta'e nabiyyiin umriin isaa dheeraa ta'e ka ummata keessa jiruu duniyaa kana keessa haga silaa namni turu tokko ka ture ka rabbi irraa dubbatee falabisa fihim alfa sanatin illaa 50 caama nuux ummata isaa keessa karaa rabbiititti yaamutti tureetiniin jira waggaa 950 ka rabbi jedheen rabbiin abbaa fedhe umrii isaa haga fedhe dheeressa haga fedhe kaa ummata isaa kanaa ka rabbi dubbate jedha ummanni gartanii warri kitaaba rabbi hiiku mufassirtoonni waggaa gartaniitiin rabbiin erge ambiyoota rabbiin ka itti ergu waggaa 40 iyyuu itti hin laakkoomne jedhan ammallee ka rabbiin falabisa fihim alfa sanatin illaa 50 caamaa ka jedhe ummata keessa haga dacwaa ture eega isaan didanii ummanni kun didee rabbinarraa halaaki jedhee eega ummanni halaakamaniillee waan irraa hin dubbatamne ka inni da'waa bichaa irra ture waliigalaan rabbiin falabisa fihim alfa sanatin illaa 50 caamaa jedhe waggaa 950 ummata waam'atiniin ka ture nabiyyiin gartee umriin isaa dheeraa maal jedha rabbi اغفر لي ولوالدي yaa rabbii dogongora kiyya irra naa kuti shufta akka ambiyoonni rabbii gartanii ka umrii dheeratellee ka karaa umrii dheerinna kana keessatti ka halkanii guyyaa hin taa'in ka ummata bakka walgahetti waam'aa ture ka manatti tokko tokkoon irra deem'aa ture ka qaqqabatee sagalee isaa yaame ka ol fuudhee itti lallabee itti iyyi ka takkaa gad hin taa'in maal jedhee rabbii isaa kadhata rabbi kiyya irra naaf kuti haadha abbaa kiyyaallee irra naa kuti waliman dakala beeytiya warra amanee diin kiyya amantii kiyya seenellee dogongora isaanii irra kuti walilmu'miniina kullii mu'mintoota warra si dhugu'umsee maraa yaa rabbi araaramii fi akkuma san dubartii sitti amantee si dhugu'umsitellee yaa rabbi araaramii fi warra garteetiniin dide ummata gartaniitiniin hin bitanyaa akka fedhii ufiititti bulu ka gattaa'e wayitti jedhaniin ol ka'u kasi dide walaa tazidi الظaalimiina yaa rabbi ummata gartee si dide hin dabalin kasaaraa malee hongoo malee kanaafuu namni yoo rabbi didee haxirii rabbiitiin ala bahe kadhaan anbiyaa isa dhaqqabdi namni zaalima ta'e ka tawhiida dideetiniin ala bahe ka gartee da'awaa anbiyoota dhagahuu dide nabiyyallaahi nuuh itti kadhatee ولا تزد الظالمين إلا تبارا كسارا مالي هونغو مالي أمة سيدني وتكا هندبلين جدي ور ربي أمانيف دبرتي ربي أمانتيف دير ربي أمانيف ور أمانتي إسا كيسا سينما رافو مال قد إجيت شارع يا ربي إرخوتي في يا ربي أرارمي في جدي كنافو نمروان أرارمتي هجمنوف مال هاجن ربي كينان يا ربي كينا دلين كينا باي إلا يا ربي نوف أرارم هاجني ربي كينا كأنو ربي كينا نوفها أرارم ربين كنا ندبتي إنون نبي إيسا موسى هندبتي ما جري نبي موسى الراويتي دبتي ربين كن ربي إني ظلمت نفسي ربي كيا أني نفسي كيا ميد أجر مال دلقة وان إني دلقة اتروف نجت ربي كيا أني نفسي كيا ميد أتنين جرا فاغفر لي إرنا دبر جدين شوف فاغفر لي إرنا كوت جدين هن توري ربي نلي مال جدين فغفر له إساف إرنا كوت جدين إساف أرارمي يو ربي تأتي هدي بنوتال أكنما طلاب الرسينة أكنا نقول جنة بويا ونتكابا مهنجر ربي إنك نجرتيو أتكجر إساتي قلبي فوامران كدي بتوتاته irra sii kutuudha rabbi irratti wanni ulfaatu hin jiru rabbiin badii kenna irra nuu haa dabru irra nuuf haa kutu namni gartee araaramatti hin hajamne tokkollee hin jiru yaa rabbi kenna nuu araarami ammaaf yoo rabbiin fedhe boqannaa fudhanneetiin walitti deebinaa nagahan nuuf tura يا إله العالمين حنين